Íslendingar eyða 36 milljörðum á ólöglegum veðmálasíðum á þessu ári samkvæmt bandarískri rannsókn. Fyrrverandi veðmálafíkill varð háður kvíðanum og spennunni við að tapa. Það er ekkert nýtt að börn séu tæld á netinu til að fremja ofbeldisverk eða skaða sjálf sig, segir deildarstjóri á BUGL. Þetta eru veiðar og bráðin er svo sama og hún hefur verið allan þennan tíma viðkvæm börn. Allt að 250 milljóna tjón varð hjá köfunarþjónustu sem missti nánast allan búnað í eldsvoða í liðinni viku. Líklega Allt að 250 milljóna tjón varð hjá köfunarþjónustu sem missti nánast allan búnað í eldsvoða í liðinni viku. Líklega kviknaði í út frá rafhlaupahjóli í hleðslu. Eigandinn vonar að það verði víti til varnaðar fyrir aðra. Í fyrsta sinn í sögu landsins er kona forsætisráðherra Japans. Hún elskar Thatcher og segist ætla að verða járntrú Japans. Veturinn gerir boð á undan sér með gulri veðurviðvörun í nótt. Börn og foreldrar í vetrarfríi á Norðurlandi fagna þó fyrsta snjónum. Komið sæl, við biðjum ykkur velvirðingar á að það var þögn hjá okkur hér í Helstónum en það vantaði hljóð á þulinn en nú er búið að kippa því í laginn. Allt stefnir í að Íslendingar eyði á þessu ári 36 milljörðum króna í veðmál á erlendum veðmálasíðum sem eru ólöglegar á Íslandi. Þetta er mat bandarísks fyrirtækis sem sérhæfir sig í veðmálamarkaðinum. Engin erlend veðmálasíða hefur leyfi yfirvalda til að taka við peningum frá Íslendingum. Engu að síður hafa hátt í 600 erlendar veðmálasíður starfað hér árum saman, meira og minna óáreittar. En veðmálum fylgja hættur og sumir verða háðir þeim. Kvíðinn, spennan og allar þessar vondu tilfinningar, þær koma með töpunum. Það er svo tilfinning sem að gefa okkur rössið. Bandarískt fyrirtæki Yieldcheck hefur gert úttekt á veðmálamarkaðnum á Íslandi. Með sérstakri áherslu á að rannsaka hversu háum upphæðum Íslendingar eyða á ólöglegum erlendum veðmálasíðum. Hingað til hafa þær upphæðir sem nefndar hafa verið eingöngu byggst á veltu íslenskra greiðslukorta. Úttekt Yieldcheck byggist hins vegar á öðrum greiðsluleiðum líka, svo sem með erlendum greiðslukortum og rafmynt. In Q2, that value was around 9.1 billion Icelandic krona. Okay? Across the whole year, you're looking at a marketplace that's in the region of around $300 million, okay? Sem gerir 36 milljarða króna. Nánar verður fjallað veðmál í Kveik klukkan 20:15 í kvöld. Grunnskólakennarar segja aukið ofbeldi innan veggja skólans sorglega staðurinn sem samfélagið allt þurfi að bregðast við. Langflestir kennarar hafi orðið fyrir ofbeldi eða aðkasti af einhverju tagi. Þó ofbeldi í skólum sé ekki algengt þá hefur það aukist, segja kennarar sem Fréttastofa hefur rætt við síðustu daga. Raunar segjast þeir flestir hafa orðið fyrir ofbeldi af einhverju tagi og lýsa því að börnin meiði, bíti, kasti hlutum og noti ljótorðum kennara sína. Kristján Arnar og Margrét Lilja sem bæði hafa langa reynslu á kennslu í grunnskólum hafa sömu sögu að segja. Það hefur nemendur ráðist á mig, það hefur hrækt á mig, það hefur kallað mig öllum illunöfnum. Við erum að lenda í því að það hefur verið að býta. Við höfum lent í því að það sé tekin upp hnífur. Man eftir atviki sem gerðist á þeim vinnustað sem ég var þá fyrir hrun átti sér stað hnífárás. Við náum að stíga á milli. En svo þegar maður lendir í þessu og þetta er ósynlega svona persónulegt. Þetta er óbúslega svona persónulegt að lenda í því að vera lamin eða fá kannski ákúrur fyrir það sem að maður hefur verið að einbeita sér að og vinna með. Þannig að
Þetta getur bara haft mjög djúpstæð áhrif og langvarandi. Og líka orðin sem krakkar nota yfir starfsfólk skelfilegt. Kristján hefur kennt í grunnskólum víða land í rúma 2 áratugi og hann segir að í gegnum árin hafi úrræðum fækkað og hegðunarvandi aukist. Ég man eftir því ég var í grunnskóla, þá vorum við með hjúkrunarfræðinga, við vorum með tannlækna, það var allt í grunnskólanum. Og það alveg þjónusta og það var sálfræði meðferð í boði líka. Af hverju fór það? Nei, af hverju var það tekið í burtu? Við erum að sjá aukinn kvíða og einbeitingarleysi, við erum að sjá aukið ofbeldi. Þannig að og ástæðan fyrir því held ég eitthvað sem við verðum að taka í miklu stærra samhengi. Þetta samfélagslegt. Bæði segja þau að úrræðarleysið gerir það að verkum að sumir upplifi óöryggi innan veggja skólans. Við þurfum bara öll að opna augun. Þetta allstaðar. Það alltaf barnalegt að halda því fram að þetta sé kannski bara í einhverju einu hverfi eða einhverju einu bæjarfélagi. Við verðum bara að gera svo vel opna augun áður en eitthvað hrikalegt gerist. Við þurfum að fjölga starfsstéttum á gólfinu. Við þurfum að fá fleiri starfsstéttir hérna inn til þess að vinna með okkur og þá langar mér bara að nefna, sálfræðinga og iðjuþjálfa, talmeinafræðinga, þroskaþjálfa. Svo held ég líka að við verðum að muna eftir því að það rosalega mikilvægt að styðja við og fræða starfsfólki okkar, bæði kennara og skóla- og frístundarliða til þess að geta tekist á við það sem upp kemur. Það engin einn ákveðin sökudólgur. Samfélagið búið að fara í þessa átt og núna það okkar að grípa þetta öll. Ekki bara við sem í grunnskólanum, heldur bara allir. Og ef við bregðumst ekki við strax þá missum við tökin. Fólk sem tælir börn á netinu getur fengið þau til að gera nánast hvað sem að sögn deildarstjóra á BUGL, sem segir að sífellt séu notaðar nýjar aðferðir til að tæla og ginna börnin. Það búið að skrifa fullt á sögum þetta. Hans og Greta, nornin í Hans og Gretu var tælandi, nema þar voru brauðmólar. Núna eru veiðilendurnar bara aðrar. Í sjónvarpsfréttum í gær var fjallað ofbeldishópa, svokallaða 764 hópa sem herja á börn á samfélagsmiðlum og fá þau til ofbeldisverka, oft gegn yngri börnum eða gæludýrum. Forsprakkar hópana rýmist stálpaðir unglingar eða fullorðnir. Tælendur vita nákvæmlega hvað þeir eiga að segja til þess að fá börn til að þýðast sig. Þeir strjúka á þeim egóið, þeir hrósa þeim, segja hvað þessu frábær. Við erum að tala um aldur 12-16 ára þegar við erum öll bara svolítið viðkvæm. Að tæla og ginna börn á netinu ekkert nýtt. Fyrir 10-15 ári voru miklar áhyggjur af því að fullorðnir væru að nálgast börn á samskiptaforritinu MSN. Það færðist svo yfir á Snapchat. Nú bara það að senda nektarmynd ekki lengur það sem verið að biðja þau nú verið að biðja að gera einhverja hræðilega hluti. Getur tælandi fengið börn til að gera nánast allt? Já, ef þeir eru nú góður í því sem þeir eru að gera, þá því miður það svo. Og það auðvitað hlutverk foreldra að eiga þessi samtali börnin sín að þó að þú segir eitthvað við einhvern ókunnugan út í heimi, þá ekki þar með sagt að þú þurfir að gera það sem þér sagt. Þau þurfa að læra munin á sönnum vinum og svo þykistu vinum, fólki sem þykist vera vinir viðkomandi á netinu. Hvaða orð lýsa þessu atferli á bestan hátt þegar verða að tæla börn og fá þau til svona voðaverka? Þetta eru veiðar og bráðin svo sama og hún hefur verið allan þennan tíma viðkvæm börn. Veiðimennirnir eru þeir sömu, það fullorðið fólk með vafasamar fyrirætlanir. En veiðilendurnar eru að breytast. Áhöld eru hvort samningar Reykjavíkurborgar við olíufélögin byggingarrétt á bensínstöðvarlóðum sem metnir eru á milljarða standist lög og reglur. Minnihlutinn vill fá óháð mat frá ESA en borgarlögmanni hefur verið falið að kanna málið. Borgarstjóri fagnar tillögum innri endurskoðunar úrbætur í 12 liðum sem ræddar voru á hitafundi borgarstjórnar í dag. Fúsk, fljótræði, leyndarhyggja, jafnvel spilling. Þetta eru orð sem á allt nota
þetta ógæfumál sem við höfum hér til umræðu í dag. Fulltrúar minnihlutans í borginni komu ítrekkað í pontu og gagnrýndu harðlega hvernig staðið var að samningum borgarinnar við olíufélögin. Þegar þessi skýrsla lesin með tilliti til upplýsingagjafana til borgaráðs, hvernig stendur þá á því að borgarstjóri að halda því fram að þetta ferli hafi verið opið og öll upplýsingagjöf hafi verið góð og stjórnsýslan til fyrirmyndar? Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson og lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Nei takk. Já. Skilur þessa gagnrýni fyrst hún eiga rétt á sér og sérðu að eitthvað hefði mátt betur fara? Hefur þú gert þetta öðruvísi ef þú hefði verið borgarstjóri á þessum tíma? Ég með það, en ég bara þagna þessum tillögum sem kom frá innri endurskoðun. Við tökum þær alvarlega og fögnum þeim og við erum búin að setja þær allar í virkni og munum fara eftir þeim og fara yfir niðurstöður þeirra. Þannig ég tek eitt skref inn og mér finnst bara mjög gott að þessi skýrsla sé komin og megin kjarni gagnrýnina hefur auðvitað snúið að því að við erum með olíufélög sem að gætu hagnast gríðarlega á svona íbúðauppbyggingu. Það uppi ákveðin lagaleg óvissa það hvort að brotið hafi verið á reglum EES-samningsins ríkisaðstoð og samkeppni. Ég hef þegar nefnt að mér finnst rétt að eftirlitsstofnun EFTA framkvæmi það mat, en ef ekki sú stofnun þá bara lögmenn, óháðir lögmenn. Við þurfum að fá þessum spurningum svarað áður en lengra haldið með lóðirnar. Við heyrum það að borgarstjóri segir að öllum hafi verið ljóst hvað var að gerast þarna, en borgarfulltrúi sósíalista segir að hún hafi verið blekkt og leggst gegn þessu. Þannig að þetta mál algjörlega í upplausn. Það kom fram í umræðum í dag að þarna eru mikil verðmæti í húfi, milljarðar. Verður lagt eitthvað mat á raunverulegt virði þessara lóða og hvernig þeim var úthlutað? Það var ekki gert heildstætt mat á virði þessara lóða og þessara verðmæta sem var verið að semja og það eiginlega algjört ábyrgðarleysi að leggja af stað í svona samningaviðræður án þess að vera búin að setja verðmið á það sem það er að semja og það kannski einn af þessum stærstu áfellisdómum innri endurskoðunar í garð þeirra sem stýrðu borgina á þessum tíma og hluta til sama fólk í dag. Kona sest í stól forsætisráðherra Japans í fyrsta sinn í sögu landsins. Hún spilar á trommur og hlustar á þungarokk í frítíma en þó fyrst og fremst íhaldsmaður sem líkir sjálfri sér við Margaret Thatcher. 237. Og þar með urðu vatnaskil í japönskum stjórnmálum. Sanae Takaichi var í morgun kjörin forsætisráðherra af samstarfsfólki sínu í þinginu. Naruhito keisari staðfesti kjör hennar seinnipartinn. Hún 64 ára að aldri og hefur verið lengi í stjórnmálum. Eftir feril í fjölmiðlum var hún fyrst kosin á þing árið 1993. Takaichi hefur löngum haft dálæti á Margaret Thatcher, fyrrverandi forsætisráðherra Bretlands. Ég ætla mér að verða járnfrúin, sagði hún í nýafstaðinni kosningabaráttu með augljósri vísan til járnfrúarinnar bresku. Þótt Takaichi brjóti ef til vill blað í kvenréttindasögu Japans, þá fer hér engin kyndilbyrji kvenréttinda. Hún afar íhaldssöm og andsnúin hjónaböndum samkynhneigðra og hugmyndum að konur fá að halda eftirnöfnum sínum við giftingu. Hún hefur þó mildast í afstöðu sinni til ýmissa samfélagsmála á síðari árum. Takaichi var náinn samstarfsmaður Shinzo Abe, fyrrverandi forsætisráðherra, og spekingar segja líklegt að hún stýri Japan í sömu átt og hann, átt íhaldssemi og trú á frjálst markaðshagkerfi. Flokkur Takaichi, frjálslyndi lýðræðisflokkurinn, langstærstur á japanska þinginu með 101 þingmann og hefur farið með völd nánast óslitið frá lokum seinni heimsstyrjaldar. Isshin flokkurinn sömuleiðis hægri íhaldsflokkur ver hann vantrausti. Stærstur í stjórnarandstöðu samrunaflokkar tveggja vinstriflokka og með þeim í minnihlutanum eru svo nokkrir flokkar, bæði lengst til vinstri og lengst til hægri. Flokkur forsætisráðherrans hefur löngum haft ítök í heimabæ hennar Nara. Þar eru íbúar hóflega ánægðir með sína konu. やっぱり女性やからね。やっぱり男性の方がちょっとしっかりしてるような気するし、女性が初言ってすごく奈良県の人やから応援はしたいんですけどね。子育てとか子育てした後の職場復帰とかそういう点で政策増えていってほしいなと思います。あまり周りを気にしてないとこもあるのちゃう。我が道を行くいう感じのちゃう。そんな感じだと思いますわ。Kristín Ingvarsdóttir, dósent í japönskum fræðum við Háskóla Íslands, vertu velkomin hingað til okkar. Hversu stórt það að kona taki við þessu embætti í Japan í dag? Þetta
Þetta stóra áfangi, alveg sama hvernig á það litið. Eins og kom fram hérna í inngangi, þá hefur Takaichi ekki þótt neitt sérstakur kyndilberi kvenréttinda í Japan, en það mikilvægt fyrir samfélagið að það séu sterkar kvenfyrirmyndir og sérstaklega eins og japanskum stjórnmálum þar sem að hlutfall kvenna ekki nema cirka 15%, hlutfall ennþá lægra í hennar eigin flokki. Þannig að þetta mikill áfangi. En þá spyrjum við okkur að því kannski því Japan nú vestrandi ríki þannig séð. Af hverju staða kvenna ekki betri? Þetta náttúrulega marglaga vandamál en eitt af því sem hægt að nefna að væntingar til kynjanna eru ennþá mjög ólíkar og þannig að til dæmis eins og konur þótt að séu vel menntaðar þá reiknað með því að þær minnki mjög við sér störf eða jafnvel hætti að vinna þegar þær gifta sig eða eignast börn. Einnig má nefna að skattkerfið það ýtir mjög undir að annar aðili sé heima og það það oftast konan sem verður heimavinnandi og svo má líka nefna til dæmis að eins og að feðraorlofið til dæmis hefur ekki náð að festa rætur þannig að vinnumarkaðurinn ekki fjölskylduvæn. En hverju mega Japanar búast við af þessum nýja forsætisráðherra? Já, hún Takaichi, hún búin að halda sinn fyrsta blaðamannafund sem forsætisráðherra, það gerðist í dag og hún lýsti því yfir að hún vill styrkja japanskan efnahag, hún vill ná tökum á verðbólgunni, hún vill líka ná góðu samstarfi við stjórnarandstöðuna. Það sem svolítið óvenjulegt, það að hún talar fyrir því að miðstýringu frá Tókjó sé að það sé dregið úr henni. Og þetta áhersla sem kemur frá nýja samstarfsflokknum í ríkisstjórn, Nippon Ishin-no-kai eins og var nefnt hér áðan, en hann kemur einmitt frá Osaka-svæðinu sem svona ákveðinni samkeppni við Tókjó. Kristín Ingvarsdóttir, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar og útskýra þetta fyrir okkur. Eigandi köfunarþjónustu segir að erfitt verði að byggja upp sérhæfðan björgunarbúnað sem eyðilagðist í eldsvoða á Ásbrú. Hann heldur þó í ákvæðinina að það sé hægt. Mikil vinna fyrir höndum hjá starfsfólki köfunarþjónustu Sigurðar. Fyrirtækið missti nánast allan sinn búnað í eldsvoða aðfaranótt miðvikudags. Þau reyna að bjarga því sem bjargað verður úr sót og bruna leifum. Í húsinu var sérhæfður köfunarbúnaður sem eigandinn hefur safnað í nærri 3 áratugi. Og það mikill missir, mikið af búnaði sem við höfum mist. 6 starfa hjá fyrirtækinu Auk Sigurðar. Á lager fyrirtækisins voru til dæmis alls konar neðansjávar verkfæri. Stór hluti af þeim búnaði slapp hjá okkur sem betur fer, en allt sem heitir björgunarbúnaður til að bjarga skipum sem stranda og sökkva, það stór hluta fór hjá okkur og þurfum að fara og byrgja okkur upp aftur. Það mun taka svolítið tíma og verður erfitt verkefni. Til dæmis eyðilögðust svokallaðir lyftibelgir til að bjarga búnaði af hafsbotni. Og eru notaðir mjög reglulega og þeir lyfta, hver og einn poki lyftir 5 tonnum. Hús fyrirtækisins tryggt en aðeins hluti af búnaðinum. Ég ekki búin að taka þetta allt saman en bara að ég horfi í hillurnar hjá mér hérna, þá sé ég 150–200 milljónir farnar, bara auðvitað. Og hvað mikið af því tryggt? Ég á áætla að þetta sé eitthvað milli 20 og 30 milljónir sem ég fæ tilbaka. Erfitt að tryggja búnað sem þú geymir í jafnvel í 5 eða 10 ár á milli verkefna, en mjög sérhæfður. Og það mjög erfitt að tryggja slíka búnað að ég til. Eldsupptök eru til rannsóknar en líkur leiða að rafmagns hlaupahjóli sem var í hleðslu í viðbyggingu. Ég vil að það sé víti til varnaðar fyrir alla aðra að taka hjólinn úr sambandi við nótt. Aldrei að hlaða rafmagnslaupahjól. Það það sem ég hef lært af þessu, að hlaða ekki rafmagnslaupahjóli við nótt. Og bara, það sést bara svo vel hérna hvað þetta getur orsakað og það ömurlegt bara, hreint ömurlegt. Fyrirtækið hefur fengið hjálp úr óvæntri átt frá hörðustu samkeppnisaðilum þeirra sem hafa lánað þeim búnað. Sigurður ákveðinn í að byggja fyrirtækið upp aftur. Við ætlum að reyna að halda áfram og vonum bara að það gangi vel. Ég ætla að vera fullu bjartsýni, þangað til annað kemur ljós. Það mikið í húfi, það ekki bara ég. Þetta eru dauður hlutir en það er lítið lífsviðurværi margra manna. Þetta hefur mikil áhrif en þú kemst svo langt á jákvæðinni.
Nicolas Sarkozy, fyrrverandi forseti Frakklands, hóf í dag afplánun 5 ára fangelsisdóms fyrir spillingu. Sarkozy sat á forsetastóli 2007 til 2012 og var dæmdur fyrir að hafa lagt á ráðin að fjármagna kosningabaráttu sína með fé frá Muammar Gaddafi, fyrrverandi innræðisherra Líbíu. Eiginkona Sarkozy, fyrirsætan Carla Bruni, fylgdi eiginmanni sínum í La Santé fangelsið í París, þar sem hann afplánar dóminn í 10 fermetra klefa með klósetti, sturtu, skrifborði, eldavél, sjónvarpi og ískáp. 100 stuðningsmenn Sarkozys hvöttu hann til dáða í morgun. Hann hefur ætíð haldið fram sakleysi sínu. On va lui faire cette photo, vous savez qu'on voit dans tous les films où vous êtes sous la toise avec votre numéro d'écrou. On va lui donner son pactage. Pactage, c'est tout ce qui est assiette, couverts, verres, les couvertures, la serpillière, les premiers produits d'entretien, parce que souvent quand on arrive, les cellules sont sales. Veturinn myndi á sig norðan og austanlands í dag. Von er á gulri veðurviðvörun austan og suðaustanlands í nótt og á morgun. Á Akureyri var snjónum vel fagnað á síðasta degi haustfrís. Þó vetur sé ekki formlega hafinn samkvæmt dagatali, hefur hann minnt landsmenn á komu sína með kólnandi veðri víða land. Á norður- og austurlandi vöknuðu íbúar við hvíta jörð í morgun. Hvernig líst ykkur á að snjórinn sé komin? Bara mjög skemmtilegt, ég er búin að vera mjög spennt fyrir snjóinn. Af hverju? Af því veturinn er uppáldið á mér. En eigið þið ekkert að vera í skólanum? Nei, það er vetrarfrí, haustfrí. Hvað er það að nýta daginn í? Við erum bara að leika okkur í Reynakur og við ætlum að fara heim til Pálín og baka smákökur á eftir. Hvað finnst ykkur að það sé byrjað að snjóa? Gaman. Af hverju? Af því það er hægt að renna sér, fara á skíði og eitthvað. Hvað er skemmtilegast að gera í snjónum? Snjóboltastrigi, renna sér og til snjóbolta og snjóhús. Ekki má heldur gleyma snjókallinum. Eru þið búin að vera lengi að græða þá? Veit það ekki alveg, við vorum smá stund að gera. Hvað finnst ykkur að snjórinn sé komin? Bara gaman. Af hverju? Það er gaman að leika í honum. Er búið að ákveða hvað er heita? Já. Hvor var aftur stelpan? Þú segir nafnið. Ég má búin að gleyma þér. Var það ekki Snæfína og Snæfinnur? Snæfinna og Snæfinna. Og öllu gamni fylgir víst alvara líka. Gular veðurviðvaranir verða í gildi fyrir suðaustan og austanvert landið á morgun. Lögreglan á Austurlandi biður vegfarendur að leggja ekki af stað í ferðalög nema á vel búnum ökutækjum. Víkingur Heiðar Ólafsson, píanóleikari, fær tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs í ár en tilkynnt var handhafa verðlaunanna í morgun. Víkingur Heiðar hefur átt góðu gengið að fagna að undanförnum og segir dómnefnd hann hafa fangað ímyndunarafl almennings og gagnrýnenda með djúpri tónlistargáfu. Þá leiti hann stöðugt nýrra leiða til að kynna sígilda tónlist fyrir öllum sem heyra vilji. Víkingur Heiðar er 7. Íslendingurinn sem fær tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs en þau verða afhent á þingi ráðsins í Stokkhólmi í lok mánaðarins. Þannig að þegar maður fær svona verðlaun og veigtillur og svoleiðis þá fyrsta lagi kemur það mér á óvart og í öðru lagi þá staldrar maður bara við og hugsa bara hvað ég er heppinn að fólk sé að hlusta á tónlistina sem ég er að spila og ég njóti þess að fá að lifa þessu lífi og ferðast heiminn og vinna inn í þessum ótrúlega tónlistarheimi og vera svona mikið bara með tónlistinni. Það er bara mesta gæfa í heimi. Þannig að það er kannski það sem að svona verðlaun gera. Og við þetta má bæta að kvikmyndaverðlaun og bókmyndaverðlaun Norðurlandaráðs þetta árið féllu bæði Færeyingum í skaut. Þetta voru 3. bókmyndaverðlaun Færeyinga en fyrstu kvikmyndaverðlaunin og raunar fyrsta tilnefning þeirra í þeim flokki. Og þá allt öðru. Prýðilegar aðstæður ættu að vera til stjörnuskoðunar í kvöld og í tilefni þess verður nýtt stjörnugerði tekið í notkun í Heiðmörk í Garðabæ. Nú þar er Sunna Karen Sigurþórsdóttir mætt. Já, Sunna Karen, hvað snýst þetta? Já, það er von að þú spyrjir. Stjörnugerðið er nokkuð sem að íbúar í Garðabæ völdu í sérstakri íbúakosningu betri Garðabæjar og nú er gerðið orðið að veruleika. Hér í kvöld verður notaleg stemning, það verður kveikt á kertum og fólk getur gætt sér á heitu kakói áður en það verður síðan klippt á þennan
borða. En síðan getur fólk kannski séð eitthvað skemmtilegt hérna í kvöld, Sævar Helgi Bragason. Já, við ætlum að reyna að fara í smá leiðsögnum í himininn og kíkja aðeins á Satúrnus jafnvel og skoða halastjörnu og hver veit nema við sjáum fleiri stjörnuhröfun alla jafna því það er loftsteinadrífa í hámarki í kvöld. Þetta er kannski ágætis undirbúningur fyrir almyrkvann sem að verður hérna árið 2026. Já, það vonandi verður svona svipað veður og er núna þá, en hér frá þessum stað þá sést almyrkvinn í 55 sekúndur. Og þetta er skjólsælt og það er gott að vera hér. Hér er bara mjög gott að vera og hér er bæði gott að vera til þess að skoða norðurljós og líka bara til þess að njóta þeirrar fegurðar sem stjörnuhiminninn hefur upp á að bjóða. Almar Guðmundsson, bæjarstjóri í Garðabæ. Segðu mér aðeins frá þessu gerði og Garðbæingar, er þetta upp til hópa áhuga mennum stjörnuskoðu? Já, við erum allavega ótrúlega ánægð með þessa íbúakosningu og að íbúarnir hafi valið þennan stað sem er svolítið fjarri þéttbýlinn okkar og öllu ljósinu sem sýnir það að fólk er ekki alltaf að metast á milli hverfa, heldur valdi þetta sem er frábært fyrir unga sem aldna og við hlökkum til að nota þetta í kennslu í skólunum okkar, þannig að það er bara ótrúlega gaman að vera á þessum stað að fara að vígja þetta núna. Og þetta er uppstart fyrir ágúst 2026, almyrkvann. Já, við kannski tengjum þetta saman, við erum þakklátt fyrir að íbúarnir völdu þetta verkefni og vegna almyrkvans finnst okkur gaman að vekja athygli barnanna á þessu málefni, stjörnunum og himnunum og allt sem hann hefur að geyma og það hefur verið ákveðið að gefa öllum skólabörnum, leik- og grunnskólabörnum í Garðabæ stjörnuskoðuna glerugu til þess að allir séu nú rétt útbúnir þann 12. ágúst á næsta ári. Akkurat, bara til hamingju með þetta og þú ætlar að klippa á borðan. Já, ég ætla að fá hana Stellu Stefánsdóttur hérna með mér, formann umhverfisnefndar og við klippum einhvern veginn svona eða ekki. Þú þetta svona? Svona, glæsilegt. Takk fyrir þetta Garðabær, en Guðrún Sóley, hvað verður í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að rýna í það hvort að aukin harka sé hlaupin í umræður og gegn íslensku stjórnmálafólki eins og raunin hefur orðið í Svíþjóð. Svo kynnumst við nýrri nálgun á meðferð við kvíða barna sem gefur vonum miklar úrbætur á því sviði og loksins þá sláðum við á þráðinn til hans Víkings Heiðars sem stattur í Suður Kaliforníu en hann hlaut tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs í dag. Heyrðu, við missum ekki því, takk fyrir það Guðrún Sóley, en þá lítum við að sjálfsögðu til veðurs. Það verður norðan 8-15 á morgunni, 15 til 23 suð að austan til, él á norður- og norðausturlandi, slitta austast en annars yfirleitt léttskýjað. Hægari úrkomu minna seint annað kvöld. Hiti verður á bilinu 1 til 6 stig að deginum en víða vægt næturfrost. En við ætlum að fjalla nánar veðurspána að loknum íþróttum. Ísland átti 3 keppendur í undankeppni kvenna á heimsmeistaramótinu í áhaldafimleikum í dag. Enginn þeirra komst í úrslit og þær voru missáttar með daginn. Það var talsverð dramatík þegar Álftanes og Njarðvík mættust í 32 úrslitum bikarkeppni karla í körfubolta í gærkvöld. Og Mjölby er orðinn sænskur meistari í fótbolta í fyrsta skipti í sögu félagsins. Liðið spilar heimaleiki sína í tæplega 1000 manna fiskiþorpi og var nálægt falli í 4. deild fyrir tæpum áratug. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og það var helst í þessum fréttatíma að Íslendingar eyða 36 milljörðum á ólöglegum veðmálasíðum á þessu ári samkvæmt bandarískri rannsókn. Fyrrverandi veðmálafíkill var háður kvíðanum og spennunni við að tapa. Það er ekkert nýtt að börn séu tæld á netinu til að fremja ofbeldisverk eða skaða sjálf sig, segir deildarstjóri á BUGL. Alltaf 250 milljóna tjón varð hjá köfunarþjónustu sem missti nánast allan búnað í eldsvoða í liðinni viku, líklega kviknaði í útráðarafhlaupahjóli í hleðslu. Í fyrsta sinn í sögu landsins er kona forsætisráðherra Japans. Hún elskar Thatcher og segist ætla að verða járnfrú Japans. Þessum fréttatíma er að ljúka og það kom það íþróttum, veðri og kastljósi og svo minnum við ykkur á Kveik klukkan 20:15. Næsti fréttatími okkar er í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á RÚV.is allan sólarhringinn. En við á fréttastofunni viljum að setja gott að sinni, verið sæl.